Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umudyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Uy, yung si Parimiloy mo na ako? Uy, Parimiloy, mayong adlaw si imo? Riyog? Oh, kamusta ka na? Okay lang. Ano ginagawa ka mo? Ay, kabalo ka Parimiloy, malipayo la ako sugong. O gaban? Balik ka mo ni Katrina? Ay, hindi pa man siya balikay, pero Nagulay? nagkanto siya di sa balay. Nagkadot? Siya ano kanjibo mo? Siyempre Parimiloy, nalipay gid ako. Wala na kasi kanjibo. Nalipay ka lang? Eh, may ginhimo man eh. Ano? Ang ginhimo ko, abi mo ano, Ano? nagpalapit ko siya. Tapos may ginhambal siya sa akong Parimiloy. Ano? Hambal ito sa ako, no? Nga, Iliyong, Oo. may importante tani ako nga ihambal sa imo. Ara, nabilo siya. Sabi mo kung anong ginhambal sa akon? Ano? Iliyong, Oo. pwede ko kahulam kwarta. Ay, tingin pa hulam ko man siya Parimiloy. Kasi siyempre kabalo ka naman niya nga may muto ko sa kabuhi. Marunuyon ka yan. Oo, kagang muto ko sa kabuhi. Kasi Mario ko, responsibilidad ko. Ano ba kilala mo kung na hindi ka sampot sa guys mo? Ay, responsibilidad gali Parimiloy. Kasi Mario mo. Oo, responsibilidad May mo. problema kung blas mo. Anong problema mo? 2,000 po ba ko na rebe? Hindi na kaya responsibilidad. Kagandi tiya kasi Mario. Sino kagani? Ay, di Parimiloy. Eh, matuod lang. Malipayon ako tungod sa subong nga maulan-ulanon ang simpo. Pero may unod tong kaldero ko. Atod ka? Oo, may pagkaon ko to sa balay. Dilag na. Di ka makanto? Ba't rin sa kaliro mo? Gabi na. Apang hindi gyapon ako makatulog. Ay, malipayon hindi ako katama. Do hindi ako makapati. Do hindi ako makapati nga girlfriend ko na subong si Kat-Kat. Wala na sang problema sa iyang mga ginikanan. Daw sa damgulang tanan pero may kamaturan. Nadumduman ko pa sa ito. Nadumduman ko pa kung paano namon ginpakigbato ang amon pagpalanggaanay. Oh, mayo kay ari ka nakatkat. Oh, mayong hapon. Oh, may upod ka? Sinong nagabot din na? Ang anak mo. Kag may upod siya. Maayong hapon sa inyo. Tito, tita. Sino ina? Kwan, maguyat ka sa akon, Jo. Oo. Boyfriend ko. Si Daniel? Oo pa. Kwan, gusto niyang magpamasyal diri sa akon sang formal. Agad niya may istorya ka mo. Tito, tita, gusto ko nga pamatudan sa inyo nga matudtuod ako sa akong tinutuyo. Ano? Oo. Gusto ko pamasyaran sa formal ang inyo anak. Ba? Daw sa piho Ma, hindi ninyo pag-amuhasin na si Jojo. Hindi bala Daniel ang ngalan niya sini. Oo pa. Pero hayo niyang Jojo. Tito, tita, himuon kong tanan. Agad niyo pamatudan sa inyo nga palangga kong inyo anak na si Catherine. Pamatudan ha? Oo, tita. Tito, Aba? gusto ko nga ipakita sa inyo nga bisan isa ako kabulag. Apang kaya ko nga ipakita nga palangga ko ginang inyo anak. Ha? Pero, nga daw hindi ka magbuhi sa kamot sa anak ko.
Ay, mamahiin na lang ina di na. Nadlok pa na guroy, basi mabunggo, blas bangko aw. Ay, oo, gali. Jo, magpungko ka dira, oh. Oo. Ay, abaw. Kabudlay sa sitwasyon mo, no? Bisan sa pagpungko mo na lang. I-guide ka pa. Kuan, kaya ko man tita, pero ginahulat ko lang nga. Anong ginahulat mo? Ngay tudlo si imong pulungkuan? Di na. Ma, pa, tama na ina. Ano man? Anak? Likadto diri si Jojo bilang tao. Oh, Tani, respetuhon mo naton siya. Okay. Pasensya, Jojo, ha? Wala sang kaso na tita. Naintindihan ko kamo. Aba? Ara gali, ikaw imo ya daw. Gusto namon nga may istorya siya anak sang kami anon lang. Ma? Oo. Pwede ba lang magkadto ka na dito kay lola mo? Handa siya dito sa merienda. Agod nga makakaon kita. Amo matuod, anak. May pamangkot lang kami kay Jojo. Pero, Hindi ka magkabalaka. Hindi ka magkabalaka, Kat. Ga, may istorya lang kami ni mama kag ni papa mo. Sige. ate, sige. Ma, pa, mabayaan ko anak ka mo. Jo, okay ka lang? Okay lang ako. Salamat. Apo, dala. Mahimos ka dala sa kusina. Karon, nga kita na lang diri. Tito, Mayamba lang ako sa imo. tita, Sa pagkamatuod lang, ang kahon ko ikaw, no? Hindi lang maglain ang buot mo, pero Di na ha? mas mayong mahibalaan niya. Gusto ko nga mahibalaan mo, nga hindi gid kami gusto, nga ang pareho mo nga isa ka bulag ang mapamanas ang amon anak. Ay, pero ambot, ano ginpakaon mo sa anak namon? Nga agrabi na lang gid ang luyag ya sa imo. Day. Masigin pa kaon yung putlong. Lugay gani ko kaya muhat, ha? Day. Ginapakadlaw ko lang ikaw. ginpamatudan ko lang sa anak ninyo, tito. Tita, kung ano kami magigugma ng mga bulag. Kung ano kami magpalangga, bisan hindi kami makakita. Aba? Kabalo ka, day. Hambal gani sang migo ko nga, DJ. Kung magpalangga ka kuno, dapat do parehas ang isa ka bulag. Kagnaan naman? Hindi mo na paglantawon kung anong kakulangan niya. Hindi mo na paglantawon kung anong itsura niya. Ang importante, gapalanggaan na ikaw mga duwa. Daw piho ka ba? Inilang mapasalig ko sa inyo, tito. Tita, bisan isa ako ka PWD. Isa ako ka bulag. Pero pamatudan ko sa inyo. Nga palangga ko gid ang inyo anak. Maninguha kami. Himuon kong tanan. Mapahalipay lang siya. Abaw! Amo na yang maayuda. Amo man ko na baladay. Bisa na mo na silang ginhambal mo. Pero do hindi ako magpate. Wala ko salig. Naintindihan ko ikaw, tita. Gusto mo lang nga masiguradong palabuton sa anak mo. Gusto mo nga ang mapamana sa imo anak. Ang pariyo man niya nga. Hindi lang ina. Ang gusto ko nga, hindi man siya bala maging makaluluoy sa ulihi. Eh basi imuon mo lang siya guide sa pilakadlaw. Gusto ka, tita. Mangin guide ko siya tuod sa akong pagpanglakaton. Oh, hindi bala? Apang pamatudan ko sa inyo. Nga palanggaon ko siya. Hindi ko siya pagpahibion. Hindi ko siya pagbayaan. Kag siya gid lang akong palanggaon tugtugsan o. Abaw! Nabatian ko na lang sa una sa ex ko. Ano? Ay naano man na imo yan naman. Oo, ginpasalig ya lang ako. Pero ako wala ko yung nagpasalig sa imo. Kundi gin pamatudaan ko gidya nga palangga ta ka. Amo man ako sina, tito, tita. Gusto ko nga mangin masinadyahon man ang amon pagigugmaanay ni Katkat. Hay, nako. Sige. Anong desisyon mo, Dina? Tungod ka daw, hindi gid ka mo mapunggan nga diwa. Okay. Mapasugot kami nga magnobyahanay ka mo. Matuod, tita? Oo. Basta, magpamasyar ka lang dire, ha? Kag hindi ako gusto nga magtabuay ka mo sa bisan lang.
Kung ano ang gusto sa akong asawa, amo man ang akong desisyon. Amo na iya. Salamat sa inyo, Tito. Tita, Aha. pangako, hindi ko gid pagpabayaan ng inyo anak. Palanggaon ko gid siya. Pakigbato ta kaya, Jo. Amo na ya po. Sugod sad to. Nagampal na sila sa akon nga. Halungan ko lang kunong ilang anak. Kag palanggaon ko gid siya sang todo. Bisan kadamo na sa mga nagkalanabo sa among relasyon. Apang padayon kami nga nangin mabakod sa isa kag isa. Ay, salamat. Salamat sa imo pagbalangga sa akon. Matulog na lang gani ako. Agun nga bisan sa damgo. Magkaupod kita, ayabaw. Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo.